Kita ni suka awan bibini, karena kita lalaki mahandaki bibini, maka bibini ni bungas urangnya, tapi macal. Mun kada salah pacarnya 29 nang ke-30 anak. Padih ya, padih ya. Jangan nak ai, jangan. Itu urangnya macal, kada menerima inya. Disambat macal tu sarik sidin. Hah, pokoknya kaya apa haja, baik tadi pang. Kenapa? Inya suka. Kalau di membalik banyu satimba, balik saturum. Apa inya? Kalau inya mahampas piring saputing, bantaikan sulusin. Jangan kalah, lawan, lawan. Oh, jar nang laki, amun ikam kada handak baisi simpun, kaina aku mencari tukang baisi simpun nang hanyar. Jar nang bini, handak kawin pulang. Bakalahi itu. Jar nang bini ulun, daripada tacirit di but, kaina bagalar Ustad Cirit. Sementara ini kan Ustad Afgan. Kalau tacirit, Ustad Cirit. Itu kan jauh tuh wibawa. Pikir hati bujur jua. Tapi saya tetap menepati janji, tapi wibawa tetap dijaga. Nah, ada pampis cucuku. Ku ambil, ku tatap, ku panggil anakku nang bungsu tuh, kuliah semester tujuhnya. Jadi ku panggil, jaku jahitakan nak ka silawar nih, silawar handap, nyaman dipakai, entah apa pak aja. Jaku nyaman mun tacirit kan disedutnya. Kada tambus tapih gitu. Jar anakku, daripada ini pak, bagus Softex katanya. Kalau Softex ya kada payah menjahitnya, belem aja. Be, jaku, caka tahu dari tadi, dari tadi ku masang Softex dah. Aku dalam but layang tu Softex, ya Allah kada nyaman lalu. Asa tagaja-ganjal aku duduk. Tapi kada apa-apa lah, daripada wibawa jatuh. Hah, alhamdulillah, sampai ke tempat aku kada bihiran lagi. Hah, makanya alhamdulillah, nah, bersyukur alhamdulillah. Nah. Alamin. Kepada Guru Kiai Haji Fahrudin fa'alaihi falyatafaddal masykuran. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, wabil khusus guru kita, pimpinan Ma'had, Tuan Guru Kiai Muhari, S.Pd.I., beserta ibundanya dan seluruh keluarga yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada beliau, Imam Faqih Abu Lais. Beliau pernah berkata dalam satu ucapannya, kata Imam Faqih Abu Lais rahimahullah, "Man hafiza sab'a kalimatin fahuwa syarifun indallahi ta'ala wal malaikatu wa yaghfirullahu dzunubahu walau kanat misla zabadil bahri, wa yajidu halawatut ta'ati, wa yakunu hayatuhu wa mamatuhu khairan. Kata beliau, barang siapa yang sanggup memelihara, mengamalkan tujuh macam kalimat terus-menerus, yang ngarannya amalan tu tarus-menerus, kada mau sekali dua. Kalau diamalkan yang tujuh macam ini, maka dia akan mulia di sisi Allah dan para malaikat, dan dosanya diampuni oleh Allah, sekalipun dosa itu banyaknya seperti buih di lautan, dan mendapatkan manis baibadah, nyaman. Kita ni kalau dah merasa nyaman, nyaman tadi, Pak. Ni kita duduk di majelis ni nah, merasa nyaman kita, nikmat. Apa kada nikmat? Pahalanya seganal ngintu tadi. Itu namanya rahmat. Rahmat ni nang kita cari. Gawi kada banyak, tapi pahalanya luar biasa. Lebih ganal daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Padahal Imam Syafi'i pada suatu malam, beliau takumpul dengan Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal murid sidin. Imam Ahmad bin Hambal tu dari imbah Isya sembahyang malam sampai azan subuh hanyar ampih. Ditanya apa yang didapatkan, khatam Al-Quran. Berapa rakaat? 300 jua. Semalaman dapat 300 rakaat. Berarti kalau 1000, tiga malam seperempat. Model kita di harapan. Jangankan sembahyang 300 rakaat, tarawih 20 aja banyak nang mancilat. Ya, malam pertama sampai 15 sasak masigit. Sakali 16 ke atas hilangan. Di sana, di sana, di Tungkal. Kalau di sini mungkin parah lagi. Maka kita merasa nyaman beribadah. Kemudian menjadi mulia hidup kita sampai ke mati. Apa amalannya? Tujuh macam. Yang pertama, al-ula, ayyaqula inda ibtida'i kulli syai'in, bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, ujar sidin, bahwa membaca engkau setiap memulai nang apa haja yang baik, bismillahirrahmanirrahim. Tiga nama Allah termasuk di bismillahirrahmanirrahim. Maka siapa orang memulai sesuatu nang baik pakai bismillahirrahmanirrahim, maka banyak barakahnya. Siapa nang kada memulai berbismillah, sedikit barakahnya. Bahkan Nabi bersabda, "Idza jalastum faqulu bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam." Ujar Nabi, apabila engkau hendak duduk di mana haja, duduk di majelis, jangan lupa membaca bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka orang kada berminat meribah kita. Kenapa inya kada berminat menyambati kita? Karena orang suka. Suka di sini bukan mencintai, hendak memiliki, kada. Artinya suka aja. Kaya apa haja din bercakap tuh, kita kada sarik. Orang tuh kenapa maka disambati? Kenapa orang tuh maka menyambati orang? Karena inya kada suka. Munnya suka, kaya pang nyambati? Anak kita ni suka awan bibini. Anak kita lalaki, mahandaki bibini. Maka bibini ni bungas urangnya, tapi macal. Mun kada salah pacarnya 29, nang ke-30 anak. Padeh ya, padeh ya. Jangan, nak ai, jangan. Itu urangnya macal, kada menerima inya. Disambat macal tu sarik sidin. Hah, pokoknya kaya apa haja, baik tadi pang. Kenapa? Inya suka. Tapi kalau kada suka, makanya bila kita menyambati orang, berarti kita tu kada suka lawan orang tu. Amunnya suka kaya apa haja. Apa amalannya? Baca bismillahirrahmanirrahim, baca sholawat di mana pun handak duduk. Makanya handak makan berbismillah. Kita mun berbismillah makan, setan kada umpat. Nah, berakah makanan. Kita handak minum baca bismillah, Kalau dalam kitab Sairus Salikin tuh, handak masuk rumah gin jangan kada babismillah. Maka mulai hari ini, bila termasuk ke rumah kada babismillah, babulik pulang, babulik keluar. Jangan kada babismillah. Siapa orang membaca bismillah handak masuk ke rumah, syaitan kada kawa masuk umpat, kada kawa umpat ke rumah. Tapi kalau kita kada babismillah masuk ke rumah, syaitan bahambin, muntungnya di telinga, di telinga kita muntungnya. Makanya kena bila kada babismillah masuk ke rumah, hanyar masuk handak bamamai tarus. Malihat rumah bahamburan, ujar sitan, "Mamai, mamai. Ha, napa ikam ulah di rumah maka bahamburan?" Ujar nang anak, "Aku sibuk mengerjakan tugas." Ujar sitan tuh, "Lakimu ya, nyamannya duduk ya, basandar ya." Bambuhak barukuk, mamai jua. "Abah ni sama jua aja. Kada handak lawan manggini'i." Jar nang abah, "Kaina aku manggini'i, gampang. Janji manjang ja. Mirip lawan calon nang anggota dewan halam ja, janji tarus. Mana buktinya?" "Aku kada perlu janji, nang penting bukti," ujar sidin. Ha. Jadi ujar nang anu, ujar setan bisiki nang laki, "Lawan, lawan, lawan. Jangan kalah. Di mana harga seorang laki-laki?" Ha. Kalau dia membalik banyu satimba, balik sadrum. Apa ianya? Kalau inya mahampas piring saputing, bantaikan salusin. Jangan kalah, lawan, lawan. Oh, jar nang laki, amun ikam kada handak basisimpun, kaina aku mancari tukang basisimpun nang hanyar. Jar nang bini, handak kawin pulang. Bakalahi itu, itu kada babismillah. Makanya kita bila masuk ke rumah, bismillahirrahmanirrahim, tidak ada pertengkaran dalam rumah tangga. Kenapa? Syaitan kada kawa masuk. Makanya kalau kita ni handak guring haja, dalam kitab tu disebutkan, membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali diamankan Allah semalaman tu. Tidak ada kecurian, maling kada mau masuk, asal rumah dikunci. Rumah disunduk, dikunci, unda masukakan, kunci setang, kunci simpani, baca bismillah 21 kali, kada mau kehilangan. Barakah. Nah, syariat ada, doa ada. Amun kita berdoa handar kada bersyariat, ngalih. Bersyariat handar kada berdoa, sombong ngarannya. Nah, jadi ada kisah orang bahari. Di kisah ini, orang ni, bibini ni ahli ibadah. Nya nangapa haja memulai sesuatu babismillah. Cuman dapat laki kada imbang. Lakinya kada pati baibadah. Kada sakupu dalam kitab. Makanya kita ni kalau menikahkan anak kalau bisa sakupu. Makanya kita, Bu ai, sebenarnya kita ni kadang terbalik. Anak lelaki sibuk dicarikan jodohnya. Anak siapa nah handak dilamar berunding? Kenapa anak bibini dihijakan? Orang anak bibini itu nang dicariakan jodohnya. Kenapa? Karena kalau anak lelaki tersalah jodoh, masih gampang bercarainya, selesai, kawin pulang. Mun anak bibini ditinggalakan lakinya, janda, kasihan, sampai diulah orang lalaguan. Kuda, kuda yang mana tuh? Aku ada. Ulun tetamu orangnya El Karuna. Di wadah Guru Udin aku tetamu. Oh, ngini pang jaku nang banyanyi tadi tuh, ha? Kan begitu. Kasihan ndak orang janda? Bagaimana menggoda janda? Ambil anaknya, timang-timangkan. Aku tuh nggak ya hafalnya. Nah, sekalinya ujungnya apa? Mau dilamar banyak anaknya. Apa salah janda? Apa salahnya? Maka janda dihuhulut. Ada nang jungkong janda, ha? Ada bangaran, ha. Nu kami sana ada keladi janda bulung. Ha, kan taliwat tuh. Makanya ini kada membela janda kada, tapi bujur. Balas jua, Bu ai, nyanyi, "Duda yang mana? Duda yang mana? Liur baungan," itu. Nang alih banget. Amun ini kada, ini kada. Apa salahnya? Makanya kita nih carikan anak tuh jodoh. Ulun anak tiga bibini ketiganya, ulun cariakan, kada salah. Cuman kadang-kadang kita nih kalau mencariakan anak jodoh bibini, kadang-kadang disambati urang. Takutan banget ja bisi anak gadis tuha. Padahal nintu nang bujur. Sahabat Abu Bakar, Sayyidah Aisyah tu ditawarakan. Kada nang pasrah, kita mun anak bibini pasrah, menunggu urang malamar. Iya, kalau nang malamar tu bujur. Takana nang malamar tu orangnya ngalih disambat. Handak diterima sama menyiksa anak. Kada diterima orang tersinggung. Diterima nyiksa anak. Hari-hari anak kena mamainya. Awak haja jarang mamai anak. Sakali lakinya mambentak-bentak, tasinggung kita, bakalahi akhirnya. Makanya mulai hari ini cariakan. Nih banyak santriwati, santri laki sini, cariakan. Nah, julung, apa namanya, kunci Honda kawan guru nih. Cariakan anakku nah, nang jadi minantu bisa baca kitab. Ah, nih kunci Hondanya, cuman DP hanya 1,5 juta, kreditnya tarusakan nah gitu. Kanyamanan banget. Amun semunyaan ditukarakan kredit aja, taruskan kreditnya. Rupanya nang bini ni napa-napa babismillah, maambil makanan babismillah, badiri babismillah. Lakinya marasa risih, kalau bahasa nu kami sana muyak. Oh, jar nang laki, cuba pang bararanai, kada usah bahahangkoi. Oh, jar nang bini, bang ai, amun mambaca bismillah tu banyak barakahnya. Mun baca bismillah tu hilang daripada bala, kada mau kahilangan. Akhirnya nang laki tulak ke pasar, manukar mutiara dua. Mahal mutiara tuh, nukar dua. Kemudian bulik, dijulung ke bini. Oh, jar nang laki, ini mutiara simpaniakan. Kena bila aku parlu duit handak kujual. Nang bini maambil babismillah. Masukakan ke kamar babismillah. Tutup lawang lamari babismillah. Sakalinya sudah lawas-lawas, nang laki bagamat mambuka lamari, ambilnya mutiara yang dua, tulak ke tepi laut, humbangakannya. Rupanya mutiara ni dilimparkan ke laut, datang ikan ganal menyambut, nang seikung nalan nang sabiji, nang seikung manalan sabiji. Datang urang penangkap ikan, besarah ni ikan nih, lalu tetangkap, dijual ke pasar ikan. Kemudian nang bini tulak ke pasar, sekali bejalan-bejalan, tiitihi ikan nang dua tadi, kapingin banget, tukarinya. Bulik ke rumah, diparuti, dibalah. Takajut nang bini, kanapa maka ada mutiara dalam parut ikan, maka mirip awan nang dalam lamari. Belah pulang sebuting, sama. Ai, justru kenapa maka sama nih? Dibasuh, cari ka lamari, dada tatinggal wadah. Pas diandak sidin pulang. Sudah itu lawas-lawas bulik nang laki. Ujar nang laki, mana ding mutiara, aku handak manjual. Ujar nang bini, hadangi satumat, aku masuk dulu ke dalam, ke kamar, membukaakan lamari. Begitu masuk, pikir nang hati suami, kena lah kau, kena lah kau. Ujar pang, kada mau kehilangan. Nah kan hilang, kena lah kau. Sakalinya takajut lakinya, kenapa maka ada mutiara tuh? Padahal tadi sudah dibuang ke laut. Nah, diceritakan oleh nang bini, ternyata orang membaca bismillah, barang yang hilang bisa kembali. Kebahagiaan yang hilang bisa kembali. Laki nang dikawini urang kada kawa bulik lagi. Aku ni, ulun ni kapanatan jadi babarang ai lih napa kada sama. Jangan diharap lagi, cari nang hanyar aja pulang. Nang kadua, apa amalannya? Wassaniyatu ayyaqula inda kulli syai'in, inda faraghi kulli syai'in, alhamdulillah. Ujar sidin, setiap kita ni manggawi kabaikan nang apa haja, bila imbah jangan kada membaca alhamdulillah. Ujar Nabi, afdalu zikri la ilaha illallah, tapi wa afdalu du'a alhamdulillah. Ujar Nabi, sepaling afdal zikir la ilaha illallah, tapi sepaling afdal doa alhamdulillah. Kenapa alhamdulillah maka termasuk sepaling afdal doa? Karena orang alhamdulillah muncul daripada bersyukur dengan nikmat. Maka apabila kita bersyukur dengan nikmat, Allah berjanji, "La in syakartum la azidannakum." Jadi bila handak tambah nikmat, syukuri nang ada. Kita ni macam mana nak tambah? Nang ada aja kada disyukuri. Pokoknya syukuri nang ada, kena nang kadada datang surang. Ulun sudah, survei dah membuktikan. Ha, diundang ulun, diundang untuk mengadakan halal bihalal di satu tempat daerah Riau. Dari wadah ulun tu pakai speedboat 2 jam, imbahnya transit pulang 2 jam setengah. Malam ketiga hari raya, kan speedboat panuh tuh. Jadi ulun kada kawa, mun handak jua diundur. Akhirnya diundur, entah berapa malam maundurnya. Hari ditentukan, ulun nang maandak waktunya. Sakalinya rupanya isuk berangkat, jam 9 bot tu melayang, ternyata malam jam 3 ulun kena penyakit diare. Mun kada paham diare, mencret. Mun kada paham mencret, behiraan. Mun kada paham jua, bungul banget. Urang Banjar kada paham. Bahiraan. Mahadang jam 8 tuh, kada kaitungan lagi berapa kali dah ulang alik masuk WC itu. Ditelepon oleh panitia, "Kayapa Ustaz, sudahkah berangkat?" "Julun balum." "Sihatkah pian?" "Alhamdulillah sihat." Jar nang bini ulun, "Apanya sihat bahiraan ngintu?" Julun kan sihat, alhamdulillah sihat, tangan sihat, kaki sihat, mata sihat, liur sihat, nang sakit kan cuman parut. Kan banyak masih harus disyukuri. Mun kita syukuri, nyaman jua penyakit tu hilang. Jar urang rumahku, "Batalakan aja." Jarku, "Aku kada bisa membatalkan. Nang maandak waktu ulun. Amun dibatalakan kan aku jurang. Bapadah sakit, amun urang percaya, jauh bukti kadada." Kemudian jar nang bini ulun, "Daripada tacirit di but, kaina bagalar Ustaz Cirit." Sementara ini kan Ustaz Afgan. Kalau tacirit, Ustaz Cirit. Itu kan jauh tuh wibawa. Pikir hati bujur jua. Tapi saya tetap menepati janji, tapi wibawa tetap dijaga. Nah, ada pampis cucuku. Ku ambil, ku tatap, ku panggil anakku nang bungsu tuh, kuliah semester 7-nya. Jadi ku panggil, jaku, "Jahitakan nak ka silawar nih, silawar handap, nyaman dipakai." "Entah apa, Pak," jar. Jaku, "Nyaman mun tacirit kan disedutnya. Kada tambus tapih," gitu. Jar anakku, "Daripada ini, Pak, bagus Softex," katanya. Kalau Softex ya kada payah menjahitnya, belem aja. Beh, jaku, caka tahu dari tadi, dari tadi ku masang Softex dah. Aku dalam but layang tuh Softex, ya Allah, kada nyaman lalu. Asa tagaja-ganjal aku duduk. Tapi kada apa-apa lah, daripada wibawa jatuh. Hah, alhamdulillah, sampai ke tempat aku kada behiraan lagi. Hah, makanya alhamdulillah, nah, bersyukur, alhamdulillah. Nang apa haja, alhamdulillah. Anak sihat, alhamdulillah. Abahnya dapat gawian, alhamdulillah. Abahnya kawin pulang, innalillah. Ada lagi, alhamdulillah. Yang ketiga, yang ketiga amalannya, ujar beliau, "Iza jara ala lisanihi ma la ya'nihi astaghfirullah." Kalau terjadi dalam lidah kita ini tersalah bercakap, tersambat aib orang, atau tercakap kasar, ancapi, "Astaghfirullahalazim." Orang membaca istighfar itu, ujar Nabi, pintu rezeki. Kemudian orang membaca istighfar, dosa diampuni. Orang yang mengamalkan istighfar tidak ada hajat kecuali mudah dikabul Allah. Di zaman Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal tu entah macam mana, suatu ketika handak bangat datang ke satu kampung tu. Kaya ulun ni nah, handak bangat ke sini. Padahal hanya turun dari bandara, ulun dari semalam dah tulak. Semalam berangkat dari Jambi, semalam sore petang sampai ke Pekalongan. Malam tadi nginap di Pekalongan. Nah, jam 11 ke bandara di Semarang, ulun gegaringan 2 hari nang lalu. Nah, langsung ke sini. 2 hari kada mandi dah. Kada mandi. Handak mandi pagi tadi kada wani, awak mirap dingin. Tapi kenapa maka handak ke sini? Mungkin di sini ni ada nang maamalkan ngini. Jadi Imam Ahmad bin Hambal ni handak bangat ke satu kampung tu, kemalaman. Sampai ke kampung tu kemalaman. Lalu sidin umpat sembahyang di dalam masjid tu. Imbah sembahyang handak bemalam. Ujar orang kampung, "Kada bisa pian bemalam di sini." "Kenapa?" "Menurut aturan kampung, orang asing kada boleh guring di masigit. Kaluku isuk subuh urangnya hilang, mik hilang, masin hilang. Ngalih kena tanggung jawab kaum." Akhirnya keluar sidin, begana di pagar masjid. Urang subarang tu ada rumah teganal, gawiannya bewarung. Warung kopi, pepagian bajual roti, bajual gambung, bajual kuih, wadai. Nah, rumah tu bajual wadai pepagian, awan banyu minumnya. Jadi sidin melihat ada urang asing bersandar di higa masigit, kiau sidin, "Handak ke mana pian?" "Kadada," jar sidin, "ulun handak bejalan ke sini haja pang." "Adakah bebuhan?" "Kadada." "Nah, pian kemalaman?" "Inggih." "Nah, kaini haja," jar sidin, "bemalam di rumah ulun haja." Akhirnya mau sidin. Cuman Imam Ahmad bin Hambal ni kada bisa kada beribadah malam. Tapi karena di rumah orang sidin berubah. Tapi berubah sambil baamal, guring kada mau. Karena para aulia Allah tu jarang guring malam. Itu min da'bis solehin. Kebiasaan orang-orang saleh tu malam baamal. Jadi sidin sambil babacaan, barabah, mendengarakan orang tuh. Rupanya orang tuha tuh baulah maadun apa, kuih, wadun, maadun wadai malam. Wadai itu mun kami di sana gambung. Tahu di sini apa? Nah, ya gitu tadi. Anu, kuih nang paling jagau kuih gambung. Diapai urang ja tetap gambung. Ha? Jajak urang, limik kaya limping, gambung aja tuh. Cacap ke banyu, rakai, gambung aja tuh. Sakali gambung tetap gambung. Jadi bajual gambung. Rupanya apabila manggiling gambung, astagfirullahalazim. Maangkat, astagfirullahalazim, istighfar tarus. Sudah imbah sembahyang subuh diparaki oleh Imam Ahmad bin Hambal. Ni, sudah lawas kah pian mambaca istighfar nih? Oh, jar nang nini tu lawas dah puluhan tahun. Apa yang pian dapatkan mengamalkan istighfar nih? Ujar sidin, tidak ada hajatku kecuali Allah kabulkan. Bila aku bahajat, dikabulkan Allah. Apalagi tadi hajat handak umrah, mudah-mudahan kabul. Nah, cuman tambahi baca surah Al-Waqiah jua. Mun kada kawa jua surah Waqiahnya, surah Ikhlas. Nang terakhir surah Tanah tadi. Mun kada dibaca kaya manyetor. Nah, jadi kabul hajat, nangapa haja sidin, kuhandaki kabul hajat berkah istighfar tadi. Akhirnya ujar sidin, adalah nang kada kabul nih. Ujar nini tu ada sebuting. Sauting ni kada kabul, jar sidin. Apa kahandak pian? Aku ni, jar sidin, sudah berdoa dengan Allah, jangan kau ambil aku ya Allah, jangan mati aku ya Allah, kecuali kau pertemukan ulun ni dengan orang yang bernama Imam Ahmad bin Hambal. Takajut sidin. Pantas, jar sidin, aku ni kaya kana sedut ke sini nih. Tatarik seorang ke sini. Rupanya ada orang tuha mengamalkan istighfar di tempat itu, nang bahajat sidin tu datang ke situ. Maka tadatang. Nah, ulun ni nah tadatang ke sini. Kenapa? Mungkin sidin ni istighfar manjang. Jadi ulun datang tu ke sini karena tarik. Oh, alhamdulillah, pantas. Imbah nang sembahyang istighfar tarus, karena sedut akunya jadi ke sini, tak ke sini pulang. Padahal aturannya istirahat di apa, di penginapan. Itulah berkah istighfar tuh. Supaya pengajian ibu-ibu kan, ibu-ibu kan tersedut surang ke sini. Semalam kayak ini jua nih, terbanyak pernah hari itu nayat. Ada jara-jaranya, itu berkah istighfar. Makanya di rumah kita, amun handak kedatangan kemuliaan, istighfar tu pang dah. Kalau kita banyak istighfar, orang-orang alim gampang ke rumah kita. Rahmat gampang ke rumah kita. Tapi bacakan istighfar, apalagi sayyidul istighfar, itu luar biasa. Makanya kami di sana baca Al-Wirdul Latif, tabaca jua Sayyidul Istighfar tuh, imbah subuh, imbah asar. Makanya selalu kalau tahunan tuh di wadah kami, di punduk kami, Al-Baqiyatus Shalihat, pengasuhnya almaghfurlah, ya, Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Datu Ismail Negara, sepupu sekali dengan tuan guru kita, Kiai Haji Muhammad Bakhit. Nah, itu sepupu sekali. Sekarang yang meneruskan anak beliau. Itu selalu istighfar. Orang ramai singgah di tempat kami. Baru ini Habib Mustafa datang ke sana. Singgah sidin mengadakan acara kami di lapangan. Itulah berkah membaca istighfar. Kemudian yang keempat. Yang keempat, apabila kita handak mengerjakan apa saja pekerjaan, jangan lupa mengatakan insya Allah. Kalau kita mengatakan insya Allah, insya Allah terlaksana. Cuman katanya, orang kalau handak menjawab insya Allah tuh, kalau kikira tegawi. Amun kikira kada tegawi, jangan. Umpama malam nih, ulun disuruh pulang ceramah di sini imbah isya. Ulun insya Allah kada mau, karena jadwal ulun di Sabilal. Sabilal Muhtadin itu mangaramput ngarannya. Tapi nang insya Allah ni kalau kira-kira kita ni bisa, lalu kita jawab insya Allah. Insya Allah kaina mudah ditolong oleh Allah. Maka apa haja nang terjadi ni insya Allah janjinya. Kemudian yang kelima, apabila kita menghadapi sesuatu nang kada kita sukai, jangan lupa kita membaca la haula wala quwata illa billah. Nang keenam, apabila kita dapat musibah, jangan lupa mengatakan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semua dari Allah, kembali kepada Allah. Jadi kita kalau melihat napa nang terjadi, pandang di balik itu ada Allah bakahandak. Makanya hidup kada boleh sadih. Jangan sadih hidup, jangan sadih. Kaya apakah jangan sadih? Handak kaya apakah bersyukur tarus kita, jangan sadih. Nih kami nu kami sana tuh, pinang kada berharga, kasihan. Kada sadih dah kok. Aku kada sadih. Kada bakabun pang jua. Sawit kada pati berharga, jangan sadih. Ada yang ngatur. Kita dahulu banyak dapat duit, wahini kada lagi. Jangan sadih. Suatu saat nyawa kita gin diambil. Kada kawa tu. Kita ni mau kada mau nanti akan menghadapi rampasan. Apa dia? Nang pertama, yantahibu malakul maut ruhahu. Mau kada mau kita ni kana rampas. Roh kita ni kana rampas. Berapa banyak anak yatim yang kehilangan abahnya, kada peduli. Malaikat kada peduli kalau sampai tetap dirampasnya nyawa kita. Maka nangapa-napa, innalillah, jangan sadih. Amun takdir kita ada, ada haja tu. Mun takdir kita kada ada, kaya apa haja. Takdir kita ni memang kada sugih. Bisa kada sugih tadi pang. Handak ai sugih. Pinang mahal, 23.000 sekilo, tapi kada bakabun. Kada sugih jua. Ada tanah kosong, tabas, tanami pinang. 5 tahun akan datang babuah labat. Sakali panen 5 ton. Pinang pulang murah. Hari itu pinang mahal, kada bakabun. Pinang banyak isi, kada baharaga pulang. Yang mahal sawit. Tabang din pulang pinang, tanam din sawit. Sakalinya sawit babuah labat, murah pulang. Yang mahal nyiur. Tabang din pulang sawit, tanam nyiur. Sakali nyiur babuah, murah pulang. Yang mahal kupi. Tanam din kupi pulang, babuah labat, harga mahal. Sakalinya sidin mati. Sampai ke mati, kada sugih-sugih. Makanya kita nih sudah jangan sadih. La tuksirul kalam bi ghairi zikrillah, fa inna kasratal kalam bi ghairi zikrillah qaswatul qalb. Kata Nabi, jangan memperbanyak komen. Kalau sudah dapat ujian hidup, jangan banyak komentar. Kecuali mengingat Allah. Boleh komentar, tapi ingat Allah. Kenapa? Sebab karena kalau dapat musibah, banyak cakap selain zikrullah, qaswatul qalb. Hatinya karas kena. Tapi kalau kada banyak gementar, maka nanti hati lembut. Maka apa nang terjadi? Sudah, itu kehendak Allah. Yang terakhir, amalannya supaya kita mulia di sisi Allah, siang malam jangan kada bazikir. Kaya apa haja kita ni hidup harus bazikir. Kenapa? Sebab karena afdalu zikri la ilaha illallah. Katanya di dalam hadis, Nabi itu, sahabat Ali pernah minta amalan. Lalu diberi Nabi la ilaha illallah. Ujar sahabat Ali, nang lain haja. Amun ngini banyak dah urang maamalakan. Ujar Nabi, la ilaha illallah tuh kalau tajwidnya bagus, hatinya meresap, pahalanya lebih berat daripada tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Ganalnya pahala tuh. Tapi bujur-bujur bacanya, la ilaha illallah. Kalau habaib di sana, di Pekalongan, saya kan dulu di Pekalongan, tadi subuh saya sembahyang di masjidnya Habib Bakir, cucu Sahibul Haul Habib Ahmad, 14 Sya'ban, Pekalongan. Saya di sana tadi subuh berjamaah. Beliau tuh kalau berzikir, termasuk ayah sidin dulu waktu sidin di Pekalongan, afdalu zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pelan sidin, ada ancap banget ada. Ini berzikir kaya mahindik carucup, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imbah berzikir, Imbah bazikir, tahantak rumah kawan. Makanya di kampung kami, kalau handak aruh manyaratus, ditungkati pisang tu barumahan tu, supaya jangan tahantak. Ngapa urang bazikir, mantak curucup kencangnya. Habis tahantak rumah kawan. Ayuha kada papa, tapi bacaan yang bagus. Amun urang sudah lihai, kada papa inya baancap bangat. Amun kada pati lihai ni kita bagamat haja supaya dapat manfaatnya. Orang kalau ingat Allah, Allah ingat kita. Ada kisah. Nah, imbah bakisah ni, wabillahi taufik ya lagi. Dan bisa diamalkan. Di zaman dulu ada santri mahandaki anak gadis surang di kampung tuh. Anak gadis surang tu bungas, bagelarlah Kembang Disa, Bunga Disa, rebutan. Tapi kada wani urang malamar, karena urang sadar diri, kada imbang. Ada santri nang nikat handak bangat, karena handak bangat timbul berani melamar. Karena wajah kada imbang, lamaran ditulak. Katanya kalau lamaran ditulak, dukun betindak. Ada ngini kada, lamaran ditulak, tulak ke rumah kiai, minta tulung. Mbah Yai, saya ini menghendaki anak gadis surang, tapi inya kada mau karena wajah kada imbang. Bisalah Mbah Yai nolong ulun supaya ulun ni bajuduh? Ujar kiai, bisa. Inya kiai itu harus kunci Inggris. Nangapa haja nang datang, bisa tarus. Orang panas dingin itu tiup tarus. Aku kaitu ai jua. Hari itu ada orang, anak itu pembebal banget. Minta berkah doa, aku doakan, fuh, sekali tahun dudi minta pulang. Alhamdulillah aja guru ai nang pembebal hari itu tamat dah mengaji. Ini adingnya pulang. Bingung aku, napa nang kubaca semalam tu kada ingat lagi. Aku aja kada ingat lagi. Rupanya jar Nabi, kalau kita handak berdoa, handak kabul hajat, berdoa liwat lidah nang kada suah manyambati urang. Berdoa mulut nang kada suah maksiat. Lah, sahabat kan bertanya kepada Nabi, mulut siapa nang kada pernah maksiat? Hah? Kata Nabi, ada. Mana? Mulut urang. Kita maksiat suah lah makai muntung urang. Ulun handak mamaki urang, suah lah minjam muntung pian tu suah. Berarti kan muntung pian kada suah maksiat untuk aku. Maka doa sidin untuk aku mujarab. Nah, pian handak baulah maksiat, handak nyambati urang, kada suah mainjam muntung kok. Makanya bila aku mendoakan pian, insya Allah mujarab. Bukan masalah aku wali, kada. Bukan aku soleh, kada. Cuman muntung ini kada suah dipakai gin maksiat pian. Itu nang lakas, makanya kita ni saling doa, bid doa ngarannya. Artinya saling mendoakan. Ulun mendoakan pian, pian mendoakan ulun. Makanya alhamdulillah. Ulun sebelum tulak ni garing tadi. Tapi guru ni mendoakan mudahan ustad ni kadada halangan. Guru ni kadada halangan, sihat, kawa hadir. Doa sidin kabul, kada jadi garing aku. Padahal handak garing dah aku. Hampir dah kada jadi tulak. Meriap dingin aku kadinginan. Tapi nang di sini mendoakan. Aku yakin dah, ulun yakin doa akan kabul. Nah, makanya kita nih saling mendoakan. Nah, jadi bila kita nih handak minta tolong, tolong kiai. Jar kiai, bisa, bisa. Siapa ngarannya anak gadis nang engkau lamar tuh? Ujarnya, minta maaf lah mun sama ngaran. Ujar lelaki itu ngarannya Sulastri. Itu ngarannya ingin tahu dalam kisah tuh kayak itu. Sulastri. Nah, jar sidin ni ambil tasbih, kau bawa ke kamar, tutup lawang kamar, kau katik tasbih nih sampai taputar-putar, jangan ampih. Apa yang dibaca Mbah Yai? Jar sidin, siapa ngaran bibini itu? Sulastri. Nah, itu aja. Sulastri, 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 Sulastri. Jadi masuk lagi ke kamar, katik tasbih, Sulastri, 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 Sulastri. Sakalinya kada lawas ada mangatuk lawang. Jar kiai, siapa di luar? Saya, Mbah Yai. Sopo? Sulastri. Nah, jadi datang nih. Nah, begitu datang ditanya, ada apa Sulastri? Bisalah Mbah Yai nolong saya. Saya nih kemarin dilamar orang, Cuman wajah kada imbang, ulun tulak. Pada orang tu niat baik dan dia bisa melindungi ulun. Kawalah pian maurusakan supaya orang tu hakun malamar babulik? Jar kiai, bisa, bisa. Apa kada bisa? Stoknya dalam kamar ada. Lalu dikatok lawang tu, kada membukai, asik Sulastri, Sulastri, Sulastri. Kada tahu lagi kiai ngatok lawang. Jar kiai, keluar, keluar. Kenapa, Mbah Yai? Sulastri sudah menunggu di luar. Sekali melihat Sulastri, nang laki-laki ini bersujud syukur kepada Allah. Ya Allah, alhamdulillah, ya Allah. Baru nama hambamu yang saya sebut, sudah kau kirimkan dia untukku. Bayangkan, ya Allah, bagaimana kalau namamu yang saya sebut setiap hari, mungkin bukan hanya Sulastri, mungkin ada nang kakaya Ayu Ting Ting kau kirimkan. Makanya kita mun handak kabul hajat, ayo ingat Allah, Allah ingat kita, insya Allah mulia dunia akhirat, husnul khatimah wassa'adah, amin Allahumma amin. Demikian yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah.